Быйыл өрөспүүбүлүкэтээҕи хаар айан Саха сирин Кубога диэн кыһыҥҥы чемпионат Дьокуускай куоракка Тулагы сиригэр-уотугар кулун тутар сүрбэ алтыс күнүгэр ыытыллыаҕа. Күрэхтэһии массыына спордун трофи-рейд, автобиатлон, драг-рейсинг дисциплинэлэринэн барыаҕа. Быйылгы кыттар хамаандалар тэрийээччилэри кытта көрсөн, сэрэбиэй быраҕыстылар. Уус Алдан, Чурапчы, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Нам, Өлүөхүмэ, Хаҥалас, Ньурба уонна Дьокуускай куорат бастыҥ спортсмен суоппардара республика чемпионун үрдүк аатын ылар иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Былырыыҥҥы тимир көлө спордугар чемпион аатын ылбыт Тааттаттан Петр Васильев быйыл эмиэ кыттыаҕа. Оттон олох бу тиийэн кэллэ. Түргэн маайы тиийэн кэлэр эбит. Боотурнааты бу курдук этэ эмиэ. Күрэхтээбит булла. Колми компания атыттан, Николай Иннокентьевич аатыттан быйыл отуһаам үчүгэй диэн хаар айаммыт көрөөччүлээх ыалдьар дьонноох буолар. Интириэһиргиир этим туох үчүгэй эбитий диэн. Кыттыбытым уже иккис сылым. Хорообут бу кыттан эрэр уолаттар уонна автомастер туркуттан кыттар уонна уол табаҕа диэн эмиэ оттон хаҥа сорохтон сылдьар буол. Автоледига икки экипаж бар. Дьэ, күүстээх хамаандалар наһаа Онон дьэ киирсэрбит буолар. Онон дьэ хаар эһиил 20 сылыгар быйыл үрдүк күрэхтэһэрбитигэр баҕалаахпыт. Уоссайа 35 заявка киирдэ. Былырыҥҥаттан биһиги бу күрэхтэһиини Дыгын айын курдук биир киһи чемпион буоларыгар туһулаан ыытабыт. Биһиги массыыналарбыт оформлениеларын конкурса бу Саха сирин 100 сылыгар аналлаах оформлениелаах кэлэннэр бу юбилейнай датаҕа хаар айан эмиэ кыттыһыаҕа. Ньиргиэрдээх күрэхтэһиини көрөҥҥүт ыалдьаргытыгар баҕарабыт. Бу техническэй көрүҥ, спорт техническэй көрүҥэ сүрдээх интэриэһинэй, динамичнай. Былырыыҥҥы туохпутун чемпионскай титулбутун харыстыахпытын наада, хаалларыахпытын наада. Дорожка көрдөрө буллач. Ким ким кыахтаах ол кыайдын.